like the next 2 minutes your complete attention. Welcome aboard. By now you've stored your carry-on baggage underneath the seat when the seatbelt is illuminated. Tampering with, disabling, or destroying lavatory smoke detectors is prohibited by law. You will be a lonely baby. Toda hora, em todo lugar. Ter alguém que é sua companheira. Alguém que você pode... A gente vai mais longe por você. Acesse www.varig.com.br. Flight attendants, prepare for takeoff, please.